Pērā rawa taku ohorere ki te kite iho i te painga o te tuhituhinga nei. I riro rawa taku hinengaro ki te titiro mā roto atu i ngā kupu e whakaahuatia mai ana i roto i taku hinengaro e ngā kōrero a te kaituhi. I mau katoa au i te reka, i te manawataka, i te ataahua o ka kōrero i a au. I reira au e noho ana e whakaaro ana, e, ko wai au ki te whakawā i ēnei kōrero, kai runga noa atu i te reo. Ko te tamāhine i eke ki te taumata, ko Rereahotaite, haere mai e Ruku.